yakin. Basahan pa man kamu magkakulaw. Tapos turuhak pa man nila. Masya hirap kamu turuan. Terus turuhak mo. Sa mga bibig sinugyo, ang lagi pangarap ko. Ini patutungan pulang. Alay na kamu na sa mo turuhan. Ako turuhan ko naman kada sa kanya ng burukuha ko rusak ka. Dahil ang ulo. Ang na dihasiyang anong sa top hindi. Kali po sa hakong ng pangarap ko muna mo. Hota mo matuhan. Jaga totong di bagasalas ni Roha mo kasama ng tuhan ka. So mani ka matarhela ng pasahat ko ang mamang nila. Wala sumaraw ka muna. Huwag ka mo mamataro naman. Ibaradatan. Asa totong di bagasang namaradat ka mo. Nang dirmatang ka muna. Pangarap ko mo. Napostorohan ko. Nakupasaha madaron. Sa hindi ko manugihok ibaradatan mo. Yang kumalang na relaw, walang mahihila, duparadatori, ingot ihela. Oras mahitaw sila. Oras matutuwi na. Raman toriudugi mamusi di perdalan ni Hula-hula hataw tuho asal lebih matang doho ering mahami sinangudam doho amat tuam om mahami elah om mahami si metuan torok sopi gahami ro di gagasat tikyon semak tamiang mamu dopak di beta asa di pasu-pasu tuha kamu muse di pangarap tuan muna mang nadiga pihamu borkat siya tungani bagas ni ima amat tao asa dilihat tua dihamu kapas pasuna dapat dihamu kapas sariana asa songon nilo di situ tua ma dohondo tuhamu pinatiko kujur ma tutop ini tapian tu dia pihamu boruku do helakku mangalakka tu sima dapat pas saudian songon nanti mas sautik erusian itomo tumpe songot jok sanedam on tum kasih namina gua do ang bumi ko songoni do dari masjid tusan sonor nakke dus nirwana me do dangan na kagiwa ipe ibara do majuju ko na lang ditabayan na halang ni rupi hita sa lilingonin nem idamu balas marwa kuma tabay tumpe songot dia jeleng manang belga las marwa
Mari melatih matu Tuhan. Kedua nanti nang merente tulang. Minta Mak Bigel, minta. Dia pena malak kamu, setuhan mak pengalualanmu, nang di dia kamu tepakmu, wilayahmu mak araja uni tuate, tidak nih, nah, tahun ini mana udah mulai mak. Hiti di hajong-jongan nami di bagian sadarion di batarion, bodoh songan amat dokter ho kira, berligan jika tutur, tuga apa, marak para siduri nama kami, ala nana porunut doau.
Jadi mulu patuturoni marhamarang kinamahani alani angikon. Jadi mula ate mati Tuhan tak. Jadi somoni bet di haroronani. Hani dohok barilamu dohok naboru. Derli mulu besok onon di haroronani. Las maroham. Mulu alani ulus do namin namin roang. Ba tambuhi hami madokonon manggulo si daging mo hat kalau tutung na mga li. Tambuhi hami madokon mangulo si totin. Mangulo si daging mo don asalas. Jadi mulo na mga nangulo si totin amat tadi matado. Di posurha. Di haroro nami amak borok dohok. Do nakatali bamon dohok do nakaidam. Tubuh ni borok. Ba tuk besok ini di haroro nami. Las maroham dan gila. Mau latih mati Tuhan. Mau latih mana yang kita salung. Para musik kami. Langsung tauluson na kamampuyan. Masuk pardong asari beyoko guru hasian dohok laik kuati magudang pandohani ahuk kamu madi bagasaroham ulano si dohonoku atani ne tua rumah ijuk main na tubuh rumah garuga setubuh mawa anakmu na namar bisuk dohok guru namar roha di pasahat tamu ada lagu di bagasan sadarium sesahak matutu tukang gabian sahat tu parhorasa. Alani para musik nami. Nami mah holong meruhan nami tu guru nami yo. Baik mamang nahu partusi. Yesus itulah satu-satunya penolakku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, rupamu besar di sorga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, rupamu besar di sorga. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, rupamu besar di sorga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, rupamu besar di sorga.
Dalam nasihatun bila tua kita do tiunyan di hamu do beri nani kawan lagi dari kerja darang do beri kurang tulang lima ada tulang lima pasal 5 de beri juga marah sorona rorohan kamu juga kanataran na dua na Tunggu lima, ala nunga di pasahan tuhata tuhamu mariting itu na posona 5 pasu-pasu na siyak kuryai 5 imot tamu nenok lipat idai bolo hubegeno baritana dagun turohan bebla yakin tau itor lului hamuma orang tuamu molutung itor borat tamu tukang arat tua dakolan sapiha gagudak akator tonga budak orang tuamu na opat terutama sarupa na opati tahun dedok ni itu unang marbuni-buni asisida di sama 5 pasaton namin nama ulos tua ka tuberekku adong do ulos kiriman ni opung musel bajul bila tuhami sa botombu mangulosi badamuna do anggo mangulosi to binu tuhata do orang mangulosi badamu ulosi datang rabu songoni matong nakamu saya torok ma akapinoparmu saya songoni ma tidiahamu mahalaka saya tusi mahamu dapotan kasabotan Tuhamu harajaan miribata Lumita pahonon nama aka orden Tuhamu. Amin. Doa kami semua tulangmu. Selamat menempuh hidup baru. Selamat berjuang. Dimanapun kalian berada, tetap cari Tuhan. Inilah yang menjadi doa kami, tulang dan tulang. Sone mahata sana.
seorang Bucuri dolok sungai dongurang Pamarita sangat Tuhan Marinea Tuhan memuji ho Ode pada sangat doho Marinea Tuhan memuji ho Ode pada sangat doho Ode bata Kublongan dorohaku Moling hubereng kati nopami Salu huti Tak hilang dohot longku Maka tidak kon hasan aponi Marinea Tuhan memuji ho Ode bata sangat doho Marinea Tuhan memuji ho Ode bata sangat doho Yesus namanya menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan dia hidup sebab dia hidup, sebab dia hidup. Ada hari esok sebab dia hidup. Ku tak gentar karena ku tahu kebenaran hari esok. Hidup jadi berarti sebab dia hidup. Hidup musik. Yesus namanya menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Dia mau ama, dia mau inang. Otik do. Alerong do salah berarti ama. Boido kan? Boido. Soalnya kan permintaan sian kakak Odo. Berlagu dah Oda dek. Hidup, tabagin no. Bahasa Indonesia lagu. Buat kakak sama abang selamat menempuh hidup baru lah kak. Bang jadi keluarga. Jadi keluarga bahagia, keluarga yang jadi keluarga yang bisa ditiru. Takut akan Tuhan. Tetap cari Tuhan kemanapun kakak pergi. Nanti sebentarnya kakak di sini. Setelah itu merantau lagi kakak di Batam. Di Batam kayak yang dibilang tadi sama orang tua kita itu, dibilang carilah keluarga kita di Batam. Gitulah dulu kata dari aku. Selamat berbahagia lah kak. Di sini menaikkan lagu lagu Sarita.
Hai. Lagi mengucapkan selamat bahagia Manuluna sebagai menempuh hidup baru. Jadi kata saya lagi mau adong pengisam sautik sama kadun halapinas. Iya. Uy, musiki. Segeri maniang Oke, nasa siguro di patulan. Iya. Kami retiki. Di Hamuna lain kami manang hela kami. Ison nga pumuhami sudi nasa hula-hula muna. Selas niroha naik pasahaton pasok-asong mariti ulos dohot yang nami. Asa gabi buhi kita totong magsara niroha tuaka ari nama ngihut unang adong makasih niroha. Di Hamuna pengantin naik baru. Bubigin akin nidok ni babakon. Takpola biya jarak kamu na. Alai pakai hamuma. Udah hok kamu mah asa bagabi rumah tangga bohama rumah tangga si pujion. Udah hok kamu mai. Bohama rumah tangga nagabi. Udah hok kamu mai. Bohama rumah tangga na Asia. Udah hok kamu mai. Ope di parmusik nami. Paima naho partusi lao paso-paso ngerti ulus mahami sudi na sa
Kapan Yesus kembali? Kapan Yesus kembali ke dalam dunia ini? Sungguh tak lama lagi. Betapa senang hatiku kalau sudah bertemu. Hatiku sangat rindu pada Yesus Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Kapan Yesus kembali? Kapan Yesus kembali ke dalam dunia ini? Sungguh tak lama lagi. Betapa senang hatiku kalau sudah bertemu. Hatiku sangat rindu pada Yesus Tuhanku. Betapa senang hatiku kalau sudah bertemu. Hatiku sangat rindu pada Yesus Tuhanku. Hajar Pak Iwo. Hajar terus. Sita di roham Alani pasang Atmalakam Dunebana Asa sahato Dunina sita di roham. Sita di roham Alani pasang Atmalakam Dunebana Asa sahato Dunina sita di roham. Ira dan puji Tuhan kai. Haleluya. Memasuki gerbangnya dengan hati bersyukur, halamannya dengan pujian. Kataku hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Dia girakanku. Dia girakanku, oh Dia girakanku. Ku bersuka sebab Dia girakanku, oh oh. Dia girakanku, oh Dia girakanku. Ku bersuka sebab Dia girakanku. Ku masuki gerbangnya dengan hati bersyukur, halamannya dengan pujian.
anak bere namion dok guru namion martongan ibagas adong joti pangiduan nami akamang baru mangidu iji juami perjulu tuhamuna mang baru nami margasina beda mangidu iji kami tuhamuna na tua-tua ni hutan nami nadong ditajung ledongon songonima terlumu bidi popara nyo puta rajai situ morang si pituama na dapat tami disun tersongonima doh di laikku doh ibotokku akamang baru na basah gabi tu adong naing untuk penon nami otek di rohana utor diamuna ada tua-tua ni hutan nami na tua-tua do mato hati orang di bukulan di rumah batung pamit torat do akan na tua-tua ni huta raja nami na tua-tua ni huta unang mangalakai hamian non dia karu alai tangiang do pangiduan nami do na hubay kami apala tongod ditikyon nyon na tua-tua ni huta Jadi ba ulon na ulon na din do na laut patupon niya ka raja di ulon ka ba jalon tama no tinggan ba na uli gabi kal horas ma set na do ni ba ultima mau lihat mamang na tua-tua nami na tua-tua ni hutan nami jadi songoni mahu pangido hami di bagasa serek ni rohan nami tu bere nami anak bere nami sijen rojo hotusun bere hasiat setabi amang molodok kopelai amang pandita alan yak karuh ni pardagingoni ima dasar nami makatai tuda amang nuaeng molodok kami pe hata nami onate lae ito na burju buru hasian dangadong beda nami kami akan nagudangmu manangnya kok kamu sudah nama keluar pakai lengan nami songoni nilai nami di sonda songoni ma dohok bere nami saluhukna jadi songoni ma bere jen na tua-tua do maamang madokoni dakka do nadupang amak do yarere ama do tulang anak do dohok bere bere hasian walu dah itu walu hamu ditubuhan di botol namion omak mon dang adong mergading tang yang nami tutu hata so parjulu nian na patuk na parjulu ape honon di bata paso-paso alay nga songoni jora bereku hasiaku ngasap petulu bere namiot tinodohong mon majuluan ilakam diru ni paradaton di paru matang kau ni ala ni terbuka rohanami do rohani akan tulang muru dia ka tulang musudi dang ada dia nahula hami hasian ala yala selaku habata hontai dalam nitang yang nami dot tu debata marhite-hite ulau las ni rohan tadi bagadoki bere hasian lebeti adong pinai mana atau adong na dia duna alai molutung dara terlebat jo di patubu dia batasi roka di todim alai hamisya tulang martangiang marhide honuloto asima rohani tuhata dihira ma akan dumenggan makira sian nadao maju sian nojonok ma apa laulot sadarion dapo si roka ni todim marhidehon ulaota di babas sadarion alani pos dorohanami jalo ma paso-paso siya tuhata marhide-hide tangyang ni hami akatulang hami akaupumu akan tulangmu salu na diso songoni do dihamu akan marhamaranggi ya kababatua abangmu akan porong songoni do akan tua-tua di huta nawayaro di bagas atikion berehasian dalam nami do mangulosi daging ada dalam nitang yang nami anggona pasauton paso-pasuna tuhat tama do mangulosi todim alai pos dorohanami ditang yang nami tu hari-hari naneng ro patu duhon itu hatta tuhon adu minggan patu buluhonon na tuho siroka di todim berehasian imana boy tarbek kami songok kata pasu-pasuan
hatatangi yang tuho hasia alani permusik nami kita coba asana yang makira po siya na daw madyo siya na jorok dibilihan dewata si rokka ni berenamion dipudian ni ulaon ni ang ginaon kaya coba kita Tolong sama. Gua coba langsung. Copot kita mau langsung makan di. Gitu. Banyak kon orang tua lagi. Keluarga besar sinabela di partikenon matuk mau lihat tu kami tu selalu hamuna hula-hula nami mulai sian hula-hula nyabangan hula-hula situ orang dok sulima rohotnya karunya hula-hula na katulang nami daktar balos saja mang selalu na akka tangiang nangaka ulos naga cek rabu na pinasa mulai asimat tore na tangan tu di bata di pasal uma saruna akapangido mulai Tuhan ya kapamoro muna dimulai di beremuna nang di bormuna songon pengantin di bakselarion di pasal tamudo akatangiang lokulos nagajang stop rabu tak songon lima nak tuhami saluna mangiluk mamuse nak tuanak nami ima si Jen naso dapat rokat lo satu seperti kenon perpangido mangil kamamang anggi atong makirap sa nadaw madyo sa nazonok sirokak mitordina nabuhay kami dongan na tudul turuan tuakar na manghihut di hamal ito rohan nami do kanyang munay amang anggi matong martinangi pada biling amat tanah martua di bata di basa uma pangido munay asa dohol nai matutu sokonok kanya kanito tua asa tikomen yang giring-gir gulung ngai rata-rata atagabi hata oras na okra sa munay amang pasaut tuma amatta na martua di bata iya matutu asa naung cuma di 10 itu mah cuma di 10 lalu hata gabe hata horas na pinasa mulai itu hami saluna karlu mobi mah tua balabona ni hasuton sayuna say apun nai matong hot mar tongani jabu iya matutu asa tutu men na dur tutu men na lote hata gabe hata horas na pinasa mulai saluna amuna na persangabi hami na makaulang nabi sayunang mamuba sayunang mamose iya matutu sasa ni solo masa 1 betia 1 300 tahun ulangi bulan nung asa ulan nawok sadarion ima ulan adat tu salu na horongnya ka ulan nami daw sahak mo siya di pasakta mo ulos na stor rabu manglos yan nami si Jen
Saha mahita gabi oras na magbulang maruburu sa itong ma di pas-pas Tuhan. So lima sa ni hadis sa kami sabay ma. Mau lihat itu lang. Mulu martaba na uli, martaba na ulas ni Roha. Andorang sa lipapura jay anak no paromen nami. Tututulang mula kami tung sudagam roha nami songoni saha diranapi hamu hape. Saha tu nasolot dia ke hati-hati nagopang pusuni ya nakomune. Mamohol matutu tangam muna mama suma tordi muna marhitetang yang muna tu ya nakon nami si Jen siya kanganon pangguaran namion asa anggiat hobar tu pangidom muna raja nami olah mangburung dang dawi ari si dalanata Dapat masih rokak di tordina asa hudul madiuluan manatap-natap matutapahan marhitek kapasu-pasu muna dapat matong dihaminan iluluan sejupang mana jinalahan dina binangkat muna ulus si teruk rabu nama cai hafal marhiti tangiang manguras mai tuba matangna madap poli tu namar ngilut di dagingna asam dia tu tikin nang roh labdabba hiras ni roha labdabba semangat ni beremonon anak namion raja nami banga dului nahopar nariko di ngulu-nguluna alani rajami daktar bolosok kami saluhna nauli na tinggan na binay munay sa tuhat tama na mga lapok ko nakapasupasuna na maraganda-ganda ni hamuna raja na ula-ula nami pangala papasupasu rupi hamuna raja nami ito akatik kinan daw di hami saluhna atong mandurung marik na tulong marjala di sigura-gura di hamu sa lu na raja na ula-ula nami liling mahmak raja ni mangulu jala penging matok kamu saramadua alani hobar tusido di hamu pahopuku depan di tahun dongani jo anak tamat dapat tulang marang nasongot dia pe sahaliman dapat ton anak kotor dari tulang na asa horangnya raja ni tulang nami mau lihat ma kamang borokku na burjo tulang ninyon sebenarnya borok ikon minta mak do tua mina dua apalagi tua makna udah kami susah bayar. Mudah-mudahan mana mungkin cepat terka langsung ini mampu lihat. Donon nami mata pasu-pasu perjulut tulai nami do iboto nami asador halukain na tugu-tugu ni lupu ador hati tidoin na tong tugu-tugu ni horbo sainang nang mahamulay nami do iboto nami batugu-tugu pahopu sahat tunamar nini saha ma tunamar nono songonima sidonon nami tulay nami do iboto nami dia kamang baru nami marga sinabila hatahonon nami sokatan na tua-tua asa balit tangin na panggabi tumudal lo ni sitadoan arimu dua tonggabi ala takas suberek kami hamu marsi pahololoan jadi diberi nami doh baru nami neng takas paujakon nami mahamu martongan ibagas kami martangi yang matu adopan di debat ujak mapanggabian ujak maparhorasan di hamu adorang sohu paujak kami hamu disuh kubuak kami doh ulus panugu gowarna siak kami akatulang margasi kumorang Molo di berek kope di lului ho katulang mudak sipul dison bere hasian dang napala dia akan kurang kesehatan doa mah ala dau conok sias samosir satu ledongon naung disodo akatulang musalu nada ala ni umma pasahaton nami ulus panogu tuhamuna bere nami do buru nami bau jakok kamu martongan ibagas asa sebelum pupasata mi odonon nami tang yang nami tu adopan di debata adok kata ni tua-tua menamat dok asa besar doin namat niari poltak doin nang gua mata ni bulan asima rohani amat tadi bata marhite tang yang nami tubuh di hamu anak nama lomasari dohok guru atong takas gabe pangalu-aluan alani papuhon nami makan aulia kanading ketuamu asa arbangat doin adalah tuhutang balik tang doang godalat tujabu utugu hami hamuan namartongan ibagas apu hamu makan aukti apu hamu makan adinggan sahat martongan ijabu asa sahat solutin ogu tu bordean
Upasahat kami urus panugok kutugu hamu hamono. Martongan di bagas. Asima rohani amat tadi bata. Bonggok pamunga. Parhorasan. Dohok panggabian. Amang namalo nami par musik nami. Paem mamang musik na partusun. Ala na yung papuhonan nami ma. Ianak kon nami poja kon nami ma ianak konon nami. Laho martongan di bagas. Baita, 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 hola, udah sama baru tadi ada kedua, udah hola, hilo, udah sama baru tadi mas.